Ньурба оройуонун Күндээдэтээҕи Кэнчээри оҕо саадыттан Леонид уонна Туйаара Сысоевтар дьиэ кэргэттэрэ Өксөкүүлээх Өлөксөй айымньыларын ааҕаллар. Көтөр кэлиитэ аҕа, хомус быһа тардыы ийэ, куоска Динара уонна Амир оскуолаҕа Лилия, салайааччылар Саргылана Васильевна Васильева, Светлана Куонановна Сергеева. Күн сирин диэкиттэн күөгэспит быһыылаах, көмүстээх куорсуннаах, көтөр бииһин ууһа көҕүһэ-көҕүһэ көтөн кэлэн, көччүйэн көрүлээн эрэр. Соҕуруу дойду диэкиттэн солотуу көмүс хотоҕойдоох, солко сурук куорсуннаах солун көтөр суугунаан кэлэн соҥуруо көмүс сымыыттанан соргута улаатта. Кытай сирин диэкиттэн кылыбырас сырыылаах кыһыл күөх түүлээх кынаттаах кыылларым кылаан бэттэрэ кыттыһа-кыттыһа кырылаһан кэлэн кылбаҕыр көмүс сымыыттанан кыһалҕаларын ситтилэр. Мултас мурун, бытыгыр бытык, чэҥэлис сирэй куоска обургу мааска барахсан кыыча кыыл эрдэ туран эҥинник киэргэннэ. Түүн ааһан түүтүн суунна, тыстары тыҥырахтары тылынан саланна. Аҥата кыыл да тээри айаҕын атта, аҥала кыыл да тээри аргыый хаамта, сыылба кыыл да тээри сулбурунаан сырытта, көхсүн бөкчөлдьүттэ, кутуругун куоҕалдьытта, курдьугунаан кубулунна. Хаҥас диэки хачыгырас тыаһы хапсаҕайдык иһиттэ, кэтэҕириин диэки кэбийэр тыаһы кэрэтик иһиттэ, муннук диэки булт баарын муннунан булла. Хатан харах хапсаҕай хары Сытыы сырай, сындыы сырыы, тыытаайы тыҥырах кумуу куоска диэн кини буолла. Кутуйах сордооҕу хайыы үйэҕэ хаппыта баар, номнуо үйэҕэ туппута баар, ытыһыгар ылан ытаппыта баар. Сэмэнтэ куол һэллэннэ-һэллэннэ Натас кэлэхтиирдэ Анна Лена уу гыйбытыгар Таҕара уу гыйбытыгар Куттана-куттана кыйдыгыс гынна Сыра-сылла сэллэгис гынна Ирдикидэ көрдүгө гынна Айыҥат хаан аймаҕы аан ийэ дойдуну айар күнүгэр, икки атахтааҕы ийэ сиргэ кэскиллиир күнүгэр, урааҥхай дьону орто дойдуга олохтуур күнүгэр, хакыаралаах тыллаах хаҥкынас тыастаах, холобура суох хоһоонноох хомус барахсаны хомуһуннаан айбыта үһү. Ол кэннэ таҥхалаабыта үһү, ол курдук диэн. Бэйэ бэрт тимиринэн бэйэлээтим, сүдү тимиринэн сүрүннээтим, дьикти тимиринэн тиэрбэстээтим Сыыйыы тимиринэн сыҥаахтаатым, тыйыс тимиринэн тыллаатым, араас омук албас саҥатынан абылаан айдым. Эһиги иһиттигит Леонид уонна Туйаара Сысоевтар дьиэ кэргэттэрин толоруутугар Өксөкүүлээх Өлөксөй айымньыларын Ньурба оройуона Күндээдэтээҕи Кэнчээри оҕо саада.